Karbi Anglong pipi piniberta arjuponita. Fuloni constituency APHLC aro atum kachingwai lapen chethanchimung amai kepadupon. Preni phai pho arni Fuloni constituency APHLC aro atum chethanchimung kepadupon. Bangso ka chethan kachibun pon along women wings lapen youth wing atum pensi chingki chethan pidupon lo. Labangso amai Fuloni Harmon Club alongsi peman ponlo lasinon ke bangji MP kile kahut kopi koson pensi ke klem pon nangji mapu alam thesi tame chethan pon lapen Fuloni constituency arlo along APHLC asong atum arpu ke pakleng pon sitami pedopon lu pusi APHLC Central Committee Youth Wing pen rangsina teron pen pherang ke athengno ningje pon tangte pherang ke athengno ka ningje pon alam thele arjuponik sine Fuloni pen oru ningti kathar Karbi Anglong News Ladak Fuloni Harmon Club along women wing la pen youth wing mai kang inang ko thak bang la lo je non kewang jilang election sitami nang tibok bom son lo ward election la pen ke MP election sitami nang tibok bom son lo la si la committee sitami aprang pen ajak kong la ansu se pathe thui phansi pini chingrum la pen ke chingwai lo la pen ke chingwai sitami mesen alam ni lidon ladak chi than pon long lo Tapen kecingwa ya bangkela pulo je non ke bang jilang election na bangke litum totally national party fan bangke avoid nang po ka avoid nei ngalam bangke national party atum bangke litum bangke nangkelang jia songgali BJP punon Congress punon litum khai so fan bangke nangkelang jia songgali lapochi APHLC long le ka doka beta chingrum ra chi song nang chera la bangke votes tamilai long vele jok runang sini litum chingwa tapen che than pon lo ini bangkana bangsu bang tisi ini litum la women wing la pen youth wing la so bangku kacetong phai pulo dang te nilitum bang pharoi sira phoke ba ke chetong ji athe nilitum constituency pen si amai sitame ke pathik pon pina pot angkang thi pi pen ke madu phanda hang he la pen ke hang he pu boy pi sitame central la youth wing atumbang asap so la arpu bang kepleng play do chot la pochi nang tu central committee pen da wang tha pumat sinili central committee finance secretary hoi la pen ke nili long na dun do organizing secretary nili tum bahini si central committee youth wing pen bang ke wang la da la so nang ka observe dunji la so nang ke lang dunji pa te pini la arpu kilar bang ave la ke dam tang hut la so committee ke seng hut mate ke form hut arpu ke taman ke pleng play do lang khala so arpu si pa pleng kon chot kelar kon bang ave bangkana bangsu bang tu pakai bang proxy arpu bang ke papleng kon lo Nomati Mondal Congress asong chelang petpen vothungaji ahithi along APDCL me phike kai Nomati Constituency Mondal Congress Committee Youth Congress Mohila Congress Committee atum chelang petpen vothungaji ahithi along APDCL me phi kai ponsi kachesong ase angtong kepaman pon Labang so kachesong ase angtong kapaman ponang koklaki jasemet kedukilak adat atum aphan meri hing atum kachenek lapen meri hing ador achiklo kapabat ajok ningkang samse chepaklang ponsi APDCL me phi kai ponsi APDCL lapen non kachari bom BJP ya sorkar aphan pinrem ponsi ningkang samse chepaklang ponsi ase angtong kapaman pon Bangso kachesong pon along Nomati Mondal Congress Committee mepu Dhonti Bora Bokul Ghosh lapen Mohila Congress Committee mepi Phudang Kramsapi lapen Congress asong klembang phubang phiatum chetong dunsi kachesong ase angtong paman pon Nomati Mondal Congress Mohila Congress Youth Congress selang petpen ilitu so ang asayang deng kiteng pon bangke non asam sarkar long ilitu aphan rada phan nang kechene lapente la asam sarkar sarkar pathek la APDCL atu ilitum khan karen abir kapabat pencenglok la sason la son la silitum la so la nilitum me phi kai ponlo athema ilitum rada phan kachisong disi congress sarkar kido congress sarkar pawangji la penitum congress penoi penke la kadu kave rada phan Karbi Anglong rat la pen kadu kave asama rada phan ilitum chisong ponji athema hormu adam ke sopet jenglo kadu kave kisung kopik ano ilitum rada tum la sinilitum sarkar congress sarkar jongsi nang litum nang padolong pulote ilitum sarkar ke wang loge nilitum ke 200 unit free current piponji lapente cylinder non ke BJP sarkar atumke non 1200 1200 an ilitum
kitu ke la arat ichonang nam ichonam nang no monilitum Congress sarkar bang lote nilitum ke pharok ko pensi nilitum secretary rada khan akijoy pensi ponji lam telan Apar rang sali PS atum pen pherang ke amai kang nipon. Labangso pherang ke amai longka che tongdon lake apar rang sali president Jameson Teron secretary Borsing Ronghang sorkari gaubura hanse asang ho pen chenglok apar rang sali PS along ke theki dinga tum che tongdon. Lasi sorkar pen nangkele development akam ke do an abangki nangle lupusi ningje dun nangji mati jong dun nangji akaprek scheme pen chenglok ke do tang ahormu an abangki do lupusi paklang dun nangji lason se lakhain kora trok dar bagor MSC constituency angkang Deitor police station ke parlo apar rang sali ME school along JJM scheme pen contractor Timothy Singnar ke klempon lang avipu ke damtang chitini phain kora trok CR ni kaprek news channel along birta paklang ponlo lake ahokali athema labangso JJM scheme ke klempon lake suri hinira krener ke aningkan pensi klemponlo lasi labangso JJM scheme ke pining an ke ningkan pho pleng etlo sitami lasi lang kave abang ke motor henodak aman alang abang avedet lopusi aparang sali president Jameson Teron pen ningjepon lasi asap so kahe no ke school teacher atumta kachelang dunta akenang sot loputa thanpa chinipon lasi hula lang kavipu kaningjevek atumta ahok lo sitami munthi thedet apotlo lasi natna chidia seroinang poputa ningjepon thu lapen aparang sali development nangle le pin puke ningje une athema ladak mandi market sat mandir along aphan raplup lapen community hall anta nangpilo lapen ke non ta kaprek development ta nangle lu education em richard tok bia phanta sor sarno aparang sali PS along ke development akam ke avi pin lang puke majokta ningje une Ipini dak aparang sali PS local committee chairman ni lihelo local committee president lo la sini tum tidam tang pen chenglok walo de Richard tok bi fan alang li fan chopahai den pen alang fan akerap kitu nang pipipin lang pulam thi bang ni tum pudam ni alang li fan sarun e la si alang li ni tum fan kwan ya kerap kitu nang pilo la sini tum fan ka sirap pachitu pen ajok pinier ni antaju la ni tum aparang sali pini dajo non local committee alang li secretary ronghang sangho tadu lahi ni presiden hi masigi pulo rasi baduara le pusita me la ni to aparang salia PS fan hangna ta kerap kachitu ave pinlang pu bangke lake kemang hu bang made ame kave bang sigi pulo la ni li local committee presiden hoi pen sinili pulo la si alang li tumbang gomane jong si lahai kening je peng konane jo he lahai press media long lahai ki pidi system lahai kabuji je baka chini ne bang si lahai ke bene ke pache thang thap la pen hai birta ke pitha bang ke alang tum theklong le ma la pini ani iri to aparang salia rara pani tuma asar em man me ko pen Richard tok bi alang li ili tum hana parang salia rara pan ko ani nang kerap ko mane akisung ke boyalong sa me alang li ko ani kerap ki pidun lapen konane a hem to mon jab rai pen chenglok kadu ko bienta alang li kerap ke situ pen pidu non pini ani anta non jong sita mejo kumane bangke akerap ave kali to aparang salia panason thot nang kerap ave pini ta no air peace school along sita medaka building kadu we nang kim pilap lahai akerap kitu nang ipike kumasi nang kerap ma lage Richard tok bisi nang kerap lo lasi lahai RD mokha ke nang le tum kadu ko ve dak aparang salia PS arara tum lahai nang chini dunde la penang arju dunong le ben nang thek dunde si kisumana tum ka manghu se lahai kadu ko ve press media se ramel hai ki pitha posini li pudami la se ho ha bangke di tum parang salia PS fana bangke di tum asar di chartok binang kerap ajo ini di tum fana ke cerap nang ke situ ajo ini market set non ajo non la so market set along sinona di tum dar lahai media lahai se me non itum lahai dak se ingni bom la market set long se lahai committee penita lahai se non itum la so hem ta la aparong sili APS long la so market set long la so bojar hem long si non itum ta lahai ame se tamin itum ingni bom la si lahai de nang kerap ko masi nang kerap ma Richard tok bile nang rap rete masi nang rabang dolang la si la alang li phan e churu ri une la si Richard tok bi phan churu par piglo la si anso se alang li phan no ke wangji se me anso se dang kacirap nang si to dunji aphan si alang le phan se alang le phan anso se ji nili chuning ri pen nili lam the tran sing tong kok lo kadang
Lumbajong youth team mate thi hek pen LYT mei phu Elvin timong ahin pen Japon lensi Lumbajong mate nilalung ahavar anat kahumrida. Pinpur ponme nilalung ahavar along rong kep sose Karbi dimasa garu mara tumpen dorapsi ningkan pharu isi sose boche etlu bonta isi ningdok meme alam abangke nilalung ahavar lake Karbi Anglong capital mate ahempi alongsi dodunlo diphu pen kilometer krepho anvetlu bonta la so ahavar non pu arni anta kemisen lo charli ahem awilang rong kep sose arat pensi sarthi phangcho LP school ihum anvet Lada Kacharli Ausumar Atum LP ang deng an Paslote Langsoliet Borlang Pher Dipugop Boys Girls High School Rengbong Homla Ansi Nang Charlie Wang Nang Kokji Athema Ladak ME School Ahem Avilang Laswang Bongpen Kedam Kewang Atowar Mate Road Communication Hour Side Non Puarni Anta Kemisem Kachileng Atowar Avilang Arlo Susumar Akeso Mate Delivery Akeso Iphui Pokeso Paracetamol Imu Chonamji Aphan Anta Kisung Hektik Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Ajakong Kelong Bining Asengkan Anti Ningkan Trok Sike Brapli Par Etlu Aphong Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Ajakong Kelong Ta ASDC Congress Lapen Non Kedobom BJP A Party Atum Sitami Lumbajong Constituency Rong Arlo Rural Areas Atum Aphan Pipotsi Kilang Pangkrevi Puta LYT Meipu Elvin Timung Ahin Pen Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Ke Thekiding Atum Aphan Karju Pedopon Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Bom BJP A Party Atumke Central State Lapen Ladakh Council Along Ansidami Nangli Tumsi Kachari Ajakong Longponlo Lasinon Kakhibom Karbi Anglong and Dima Hassau MP Horen Singbi Lakhau Krisir Kep Diphu LAC MLA Bidya Singh Ingleng Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Lumbajong Constituency Mati Karbi Anglong Autonomous Council MAC Johnny Timung Alang litum aphan nilitum LYT Lumbajong Youth Team ahenpen choning riponke labangso apirthe ahavar aradatum aphan kanghon kajin sopat he pondra prabjin pen kedo anaki sungpen pajok pon serak nangji pusi kachoning ri pedupon Manja pen Joy Singh Senar Karbi Anglong News